Хаас саҥатынан күөх хонуу бүтүннүү туолла. Дьиҥнээх диэҕи бу булчуттар ааттыыр духовой мануоктарынан тахсар. Билигин киэҥник тарҕаммыт электроннай бобуллан турар кэмигэр саамай тоҕоостоох тэрил. Любой киһи атыыр. Боростуой холостон хаҕылыахха эрэ наада, онтон киһи постепенно үөрэнэн иһэҕин. Бу күннэргэ ХО департамент толору киирии-тахсыы, сааскы куһу куоттарбат баҕаттан ыксаабыт эр дьон лицензияларга уочараттыыллар. Сүүрбэччэ тыһыынча көҥүл бэрилиннэ кус хаас бултааһыныгар. Вот билигин биэре олорбут предел хотучча тыһыынча булуру булу до конца сезона. Саха сиригэр сурукка киирбитинэн сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар Өлүөнэ, Бүлүү өрүстэринэн тыһыынчалыы үөрдээх кус-хаас көтөн ааһара кэпсэнэр. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу көстүү аҕыйаабытын наука эйгэтин дьоно бэлиэтииллэр. Холобур, хаас, мороду, хардырҕас ханан эмэ көстөн ааһар буоллаҕына, үрүҥ хаас букатын сүтэн эрэр. Сүрүн биричиинэ киһи сабыдыала. Аҥаардас бултааһын эрэ буолбакка, бу буоллаҕына киһи абыдыала буоллаҕына косвенные диэн баар. Холобура, ол сынньанар, аһыыр эҥин сирдэрин аҕайытааһын, промышленность уонна тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн. Республика территорията 308 мөлүйүөн гектар сир. Мантан уон гыммыт биирэ эрэ көтөр кыл күүскэ бултанар, онтон уон гыммыт үһүгэр ортотук. Мантан ордуга букатын бултаммат. Ол эбэтэр булчут биир үксүн ааһан иһэрэ харбаһан хаалар. Чинчийии көрдөрөрүнэн Саха сиригэр кус 23 көрүҥэ кэлэр. Учуонайдар этэллэринэн быһа барыллаан сыыппара 6 мөлүйүөҥҥэ тиийэр. Булт болдьоҕо быйылгы сылга эмиэ уларыйбат. Ол курдук Кыайыы күнүн иннинэ ыам ыйын аҕыс күнүттэн киин улуустарга көҥүл бэриллиэҕэ, салгыы 12 чыһылаттан Бүлүү улуустарыгар тиийиэҕэ, оннуттан хоту улуустарга салҕаныаҕа. Быйыл эмиэ оттон кустааһын буоларын курдук халаан уутун кэмигэр түбэһэр, онон биир бастакынан булчуттар болҕомтолоох буолаллара ирдэнэр. Руслана Максимова, Роберт Набиев, Вести.